Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma alimna ma jahilna wa dzakirna fima nasina wanfa'na bima 'allamtana ya arhamar rahimin. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya mujibas sa'ilin. Yang dimuliakan para imam surau Darul Huda, para asatidzah wal ulama, yang dihormati tuan-tuan, puan-puan, para ahli jawatan kuasa, hadirin hadirat majelis ilm kuliah subuh rahimakumullah. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan izinnya kita dapat berkumpul dalam majlis ilm yang Allah Subhanahu wa ta'ala ridha. Moga umur kita ini yang ada ini kita dapat lakukan dan jalani semuanya dalam ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Salawat serta salam kita sanjungkan kepada Nabi besar kita, kekasih hati kita, yang sentiasa kita merinduinya, bahkan rindu untuk berkumpul dan berjumpa dengannya, Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan kasih sayang dan keikhlasan telah mengeluarkan umat daripada alam kejahilan kepada alam yang penuh hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan rahimakumullah, dengan rahman dan rahimnya Allah Azza wa Jal, sebelum lagi makhluk yang bernama manusia diciptakan dan dilahirkan ke muka bumi, Allah telah menulis bahawa Allah menjamin rezekinya. Di dalam kandungan ibu yang tercinta, setiap manusia Allah telah menulis 4 perkara. Bikatbi rizqihi, Allah telah menentukan rezeki untuknya, makan dan minumnya, keperluan dan penghidupannya, wa ajalihi, dan Allah telah menulis juga umur yang telah diberikan oleh Allah di dunia, berapa lamanya, wa amalihi, dan amal perbuatan manusia telah pun Allah tuliskan, wa syaqi am sa'id,
Dan adakah nanti dia termasuk daripada golongan hamba-hamba Allah yang beruntung, ataupun daripada golongan orang yang rugi? Itu berarti Allah Azza wa Jalla selaku Khaliq, selaku pencipta seluruh makhluk, Allah telah jamin rezekinya. Bukan hanya makhluk yang bernama manusia, seluruh makhluk yang berada di udara, burung yang ada di hutan belantara, harimau dan sebagainya, yang ada di lautan, ikan dan lain-lainnya, Allah telah menjamin rezekinya. Maha besar Allah dan maha kayanya. Dalam banyak-banyak rezeki yang telah Allah sediakan, Allah telah memberikan petunjuk mana satu yang boleh dimakan dan diminum, dan mana satu yang telah Allah haramkan, tidak dibenarkan untuk makan dan minum. Zaman sentiasa berubah, masa sentiasa bertukar. Begitu juga makan dan minum. Tidak semua apa makanan yang ditemui sekarang ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak semua yang diminum sekarang ada juga pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga menjadi timbulan dan persoalan. Ini makanan belum ada pada zaman Rasulullah. Ini minuman pun belum pernah ditemui pada zaman Rasulullah. Apa hukumnya? Bolehkah dimakan atau tidak? Coklat misalnya, yang didapat daripada buah-buahan lalu diproses menjadi coklat, sedap rasanya. Yang tadinya mulai mengantuk dalam majlis misalnya, ada di dalam beg coklat, letak di dalam mulut, kemudian diisap, insya Allah mata yang tadinya sayu nak terkatup tertidur, insya Allah terbuka. Coklat tidak ada pada zaman Rasulullah, tidak lagi ditemui pada zaman Rasulullah. Bun, kopi misalnya, yang diproses daripada juga biji-bijian daripada buah, juga tidak ada pada zaman Rasulullah. Apakah yang tidak ada pada zaman Rasulullah tidak boleh kita makan dan minum? Apakah yang tidak ada pada zaman Rasulullah kita tidak boleh menjadikannya dia sarapan, menjadikannya dia makan tengah hari, menjadikan dia untuk kita makan malam? Maka dikaji oleh para ulama, dikaji daripada segi sejarah lebih dahulu. Cek punya sejarah, ternyata ada sejarahnya. Sejarah tentang satu minuman yang pada mulanya tidak ada syarat menyatakan keharamannya diminum dengan masyarakat Arab pada ketika itu. Maka jadilah satu kajian ilmu yang bernama Tarikhut Tasyri' Al-Islami, sejarah pensyariatan, sejarah ketetapan hukum yang ditetapkan oleh agama Islam, dikaji oleh para ulama. Ditemui ada satu minuman yang sudah menjadi kesukaan para kaum Arab di Jazirah Arab seluruhnya. Minuman itu bernama khamar, alkohol. Kalau sekarang apa namanya? Minuman yang memabukkan. Apa jenama yang top? Sa'ali tak tahu dia. Kasbuk lah contohnya ya. Bukan berarti Ustaz Ali pernah cuba ya. Kasbuk, minuman yang beralkohol. Khamar dalam bahasa Arabnya itu sudah merupakan minuman kesukaan kaum Arab.
Dia meminumnya seperti kita meminum minuman air mineral water ini, air suam. Hari-hari kita berapa cawan kita minum air suam? Ya tidak terkira, sekejap-sekejap minum. Ini contoh ni Ustaz Ali ni dah mulai dia rasa, diletakkannya lah air minum mineral water, kemudian diminum. Yang lain jangan jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Seperti itulah zaman jahiliyah kaum Arab pada mula datangnya Islam, pada mula datangnya ada Rasulullah, minuman khamar seperti minum air suam. Lalu apa hukumnya? Ketika sudah mulai disiarkan oleh Rasulullah Islam, para sahabat-sahabat masih still meminumnya. Ya masih itu ya still itu ya masih meminumnya. Daripada mana mereka para sahabat berani meminumnya? Tentu ada hujahnya, ditemui daripada Al-Quranul Karim. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Allah ada menyatakan di dalam Al-Quran, dan daripada buah-buahan yang kami, tumbuh-tumbuhan yang telah kami rezekikan, kata Allah, daripada pokok anggur dan kurma, mereka menjadikannya minuman yang boleh memabukkan, warizqan hasana, dan juga daripada minuman itu mereka mendapatkan rezeki yang baik. Alkohol itu proses daripada minuman anggur deh. Kalau cara buatnya jangan tanya Ustaz Ali lah. Diproses jadilah alkohol, kasbuk, minuman yang boleh memabukkan. Maka para sahabat pun dengan turunnya ayat yang pertama ini yang menyatakan hukumnya mubah, maka mereka pun still meminumnya walaupun ada Rasulullah SAW. Sebab apa? Sebab tidak ada pengharaman daripada syara'. Maka timbullah kaidah di kalangan para ulama usulul fiqh menyatakan al-aslu fil asya'i al-ibahatu ma lam yarid syara' tahrima. Asal pada hukum sesuatu makan dan minum, asal hukumnya adalah mubah, boleh, malam yarid syara' tahrima, selagi belum ada ketentuan dalil syara' yang mengharamkannya. So para sahabat pun minum. Zaman dan masa pun terus berjalan, berbulan bahkan bertahun, tuan-tuan rahimakumullah. Lalu turun ayat yang kedua, mulailah menjelaskan hukum tentang khamar step by step. Apa itu step by step? Ya sedikit demi sedikit, dalam bahasa Arabnya tadrij, step by step. Dan itu dijadikan metode dakwah bagi duat ilallah, metode dakwah di dalam mengajak hamba-hamba Allah kepada jalannya. Bukan total diharamkan. Lalu turunlah ayat kedua, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabiru wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Turun ayat yang kedua, mulai jelas tapi tidak putus lagi. Tapi para sahabat yang mengetahui tafsir Al-Quran, apa yang tersirat di balik yang tersurat, apa rahasia di sebalik ayat Allah, para sahabat sudah mulai merasakannya. Termasuk di kalangan tersebut Umar ibn al-Khattab.
sahabat Rasulullah yang sangat dan paling paham dengan ayat Al-Quranul Karim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Mereka bertanya kepadamu ya Muhammad, kata Allah Azza wa Jal, akan hukum khamar dan judi. Dua perkara ini adalah merupakan kebiasaan sudah, adat sudah, sukar untuk keluar daripadanya, sudah menjadi adat, sudah kebiasaan. Belum datang Rasulullah, dua ini sudah menjadi kebiasaan orang Arab. Satu, minum khamar. Dua, game, judi. Ibarat kata kaki botol dan kaki judi. Sudah menjadi kebiasaan di kalangan orang Arab. Sehingga Aisyah radhiyallahu anha berkata, kalaulah Allah Azza wa Jalla terus menetapkan hukum khamar yang menjadi adat kalangan orang Arab ketika itu, la sa'an nas, maka tentunya umat manusia, masyarakat ketika itu sangat sukar untuk mengikuti agama Islam. Ya sudah terbiasa, tiba-tiba terus haram, akhirnya akan membuat kejutan yang meledak, yang membuat mungkin mereka sangat berat mengikuti jika terus putus hukum khamar adalah haram. Tentunya perlu ada hikmah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ajarlah ke jalan Allah Azza wa Jalla dengan cara berhikmah. Dan salah satu cara berhikmah adalah step by step, at-tadrij. Lalu turun ayat yang kedua, mulai jelas tapi tidak putus lagi tentang khamar. Wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ya Muhammad, kata Allah, mereka bertanya kepadamu tentang khamar. Qul fihima ithmun kabir, pada kedua itu, khamar dan judi itu, ada dosa, ada mudaratnya. Wa manafi'u linnas, dan juga pada kedua itu ada manfaatnya. Daripada mana manfaatnya? Ya, di kalangan orang Arab sudah menjadi satu budaya menjual, meniagakan khamar. Oh, banyak untungnya tu ya. Kalau tak percaya tanya dengan yang jual ya. Nauzubillah, jangan dijual ya kaum muslimin. Wa manafi'u linnas, memang ada manfaatnya kata Allah. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, tapi ingat kata Allah, dosa keduanya, mudarat dari keduanya jauh lebih besar daripada manfaat yang didapat. Mulailah Umar ibn al-Khattab merasakan tidak selesa dengan khamar, dan begitu juga mulailah dirasa oleh para sahabat. Pernah dalam sejarah tuan-tuan rahimahullah diriwayatkan oleh Abu Dawud, Sayyidina Ali bin Abi Talib dijemput oleh Sayyidul Qaum Abdurrahman bin Auf. Dijemput, jemputan makan dan minum. Dijemput para sahabat kibar termasuk Ali bin Abi Talib. Jemput apa? Makan. InsyaAllah kalau jemputan makan hadir ya. Kalau tak percaya buat di Surau Darul Huda ni gotong royong, highlightkan, buat size bowl besarkan letter dia. Makanan disediakan, nasi biryani, kambing golek, InsyaAllah ramai yang ikut gotong royong ya. Yakin saya pun akan hadir juga InsyaAllah ya. Cuba kalau tanpa makan, dibuat pula tu terus terang, tanpa makan dan minum gotong royong hari ini. InsyaAllah Imam dan Bilal je lah ya yang hadir ya, dengan pengurusinya itu je lah. Para sahabat dijemput oleh Abdurrahman bin Auf makan, dijamu. Akhirnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib pun datang dan para sahabat lain pun datang. Ya tentu yang pasti dihidang minuman adalah minuman yang paling top, yang paling menyelerakan, yang paling diinginkan adalah merasakan minuman khamar. Dan pada ketika itu belum lagi turun ayat pengharaman khamar. Ya dulu saya ingat, ini satu pengalaman je.
ketika di Damaskus, ketika cuti sekolah di Jami Abu Nur tempat saya menuntut ilmu, pada cuti yang panjang sahabat-sahabat Syria suka menjemput ke rumah. Ya, sudah menjadi sahabat beberapa tahun belajar, kita pun tak segan juga. Dah bagi tahu ayah dengan mak ke, dia kata sudah, jangan risau, datang ke rumah. Alhamdulillah, dengan beberapa sahabat pergilah ke Halab, Aleppo, pergilah ke Homs, ya, pergilah ke Hama. Ada satu yang menarik dari pengalaman, setiap jamuan pasti ada TO. Itu sudah mesti sudah satu jamuan acara macamnya tak sah kalau tak ada TO. Ada kadang-kadang diletakkannya dengan daun na'na' namanya, daun yang peppermint yang dia rasanya akan membuat fresh, yang kalau mertua lalu belakang insya-Allah tak tahu lalunya di belakang ya. Kalau depan kan tentu tahu ya. Minum TO. Ringkasnya, pada zaman ketika itu TO adalah minuman yang sudah menjadi tradisi. Dulu khamar menjadi tradisi. Akhirnya tuan-tuan rahimakumullah, karena dijemput oleh Sayyidul Qaum ketika itu Abdurrahman bin Auf, sampailah selepas makan dijamu pula dengan minuman khamar, diberikan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ya, Sayyidina Ali bin Abi Thalib tentu ingin menghargai yang punya rumah, dan tentu berdasarkan Al-Quran belum ada lagi putus tentang hukum pengharaman khamar. Jas perbandingan je bahwa minuman khamar itu mudaratnya jauh lebih besar walaupun ada manfaatnya. Boleh diminum lagi, still masih, maka diminum. Termasuk Sayyidina Ali, karena belum lagi turun ayat pengharaman khamar, diminum. Masuk waktu solat, wah, masuk waktu solat, apa jadinya? Sayyidina Ali diminta di dalam riwayat untuk jadi imam. Apa jadinya? Kalau sudah minum misal 2 botol tuan-tuan, agaknya macam mana fokus tu ya? Tanya orang yang pernah, yang non muslim cuba ya. Itu mungkin ya, pintu office yang biasanya masuk kelihatan 1, boleh jadi selepas minum 2 botol jadi 2 pintu tu ya. Sayyidina Ali diminta, sila jadi imam. Waktu itu salat Isya di dalam riwayat, lalu imam Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Al-Fatihah masih lepas, top, bacaan tepat. Begitu habis Al-Fatihah masuk surah Al-Kafirun. Macam mana bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Seterusnya, la a'budu ma ta'budun. Seterusnya, wala antum abiduna ma a'bud. Itu yang sebenarnya Sayyidina Ali baca karena dalam keadaan yang sudah khayal, ini akal sudah mulai tidak tetap. Sayyidina Ali dalam riwayat membaca Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum 'abiduna ma a'bud. Wah, jauh betul sudah lari maknanya. Wahai orang-orang kafir, katakanlah kepada orang kafir yang sepatutnya, la a'budu ma ta'budun, aku tidak akan sembah apa yang kamu sembah, tapi karena khayal baru minuman khamar terbacalah tanpa sengaja tentunya, a'budu ma ta'budun, aku sembah apa yang kamu sembah, wa antum 'abiduna ma a'bud, dan kamu pun sembah apa yang aku sembah. Allah,
Akhirnya tuan-tuan rahimakumullah, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, dengan kejadian yang berlaku seperti ini, Umar pun berdoa kepada Allah, Allahumma bayyin lana bayanan syafi'ah. Ya Allah, turunkanlah ayat yang betul jelas keterangan putus tentang khamar. Lalu turunlah ayat berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Itu selang beberapa lama, tuan-tuan, bukan hari, bukan minggu, berbulan dalam riwayat, bahkan mungkin bertahun. Turun lagi ayat berikutnya yang lebih menjelaskan. Wahai orang-orang beriman, kata Allah, jangan kamu mendekati salat dan kamu dalam keadaan mabuk sampai kamu sedar, hilang. Artinya kamu tidak lagi mabuk, kamu tahu apa yang kamu katakan. Maka dalam ayat yang berikut ini, yang ketiga ini, Allah telah membataskan masa. Kalau nak solat, jangan dulu minum. Ringkasnya demikian. Tapi memang still belum lagi haram putus. Tuan-tuan, solat kita berapa kali yang diwajibkan sehari semalam? Ya 5. Fine. Kalau misal yang tadinya di setiap masa sebelum solat dibuat oleh kaum muslimin pada ketika itu minum, kalau sudah turun ayat melarang kalau kamu nak solat jangan minum khamar, jangan dalam keadaan mabuk, so agaknya time bila yang paling tepat untuk minum ya. Ini bukan Ustaz Ali suruh nih, ini agaknya nak pilih selepas zuhur minum, kata sahabat tak berapa lama lagi asar ya. Kalau dah minum ya, itu khayalnya itu bapak lamanya hilang ya. Boleh jadi terjatuh tidur ya. Kalau dah tidur lama dah terlepas waktu solat dah. Akhirnya kalau difikir-fikir time bila yang paling tepat, karena Allah sudah menghadkan untuk minum. Ketika solat tidak boleh mabuk. Artinya Allah sudah mulai memendekkan. Itulah disebut tadrij, dipendekkan maksudnya. Dan tentu yang paling tepat adalah selepas Isya. Maka berkuranglah sedikit secara disedari atau tidak, banyaknya kerapnya minum menjadi berkurang. Karena Allah telah menurunkan la taqrabus salata wa antum sukara. Lalu karena doa Sayyidina Umar dan diminta oleh para sahabat, Allahumma anzilil ayah wa bayyin lana bayanan syafi'ah, baru turun ayat yang last. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuh. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, sesungguhnya khamar itu, judi itu, memuja dengan berhala itu, dan membuat undi nasib itu rijsun, najis, min amali syaitan, itu adalah kerjanya syaitan. Fajtanibu, hendak kamu jauhi. Fajtanibu itu dalam bentuk amar, bermaksud engkau mesti jauh, haram. Maka turunlah kaidah al-aslu fil asya'i al-ibaha. Asal hukum daripada sesuatu makanan asalnya adalah mubah. Malam yaridi syara' tahrimah, selagi belum ada ketentuan syara' menetapkan hukum haramnya. Maka kalau coklat misalnya tak ada pada zaman Rasulullah, adakah something, ciri-ciri, kriteria-kriteria yang boleh membuat dia diharamkan? Tidak ada. So makanlah coklat. Tuan-tuan kalau ada, terutama akhwat yang di belakang, puan-puan ada di dalam beg, sila je lah supaya tak mengantuk, coklat tu keluarkan je, halal ya. Tuan-tuan rahimakumullah, ada lagi riwayat satu lagi. Dulu di sebahagian area Arab, mereka sangat suka makan dob. Apa itu dob?
Dhob itu sejenis biawak, lebih kurang dalam 30-40 cm lebih kurang. Hidupnya dia betul-betul di padang pasir yang panas. Dia gali lubang, dia akan berada di bawah. Kalau orang nak mengambilnya, dipakai dawai, dilengkukkan hujungnya untuk ditarik kepalanya keluar. Itu Dhob itu juga di sebahagian tanah Arab menjadi kesukaan makanannya. Ini kalau orang yang baru kahwin biasanya cari ini ya. Tanya orang yang pernah mencuba je lah ya. Itu bukan kajian kita ya. Dhob ini dulu pernah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihidangkan kepada Rasulullah, tapi sudah dimakan dengan para sahabat yang menyukainya. Pada ketika itu yang suka dan berada di dalam suasana ketika dihidangkan ke Rasulullah ada Khalid bin Walid. Apa itu Dhob? Dhob itu binatang sejenis biawak. Apa hukumnya? Para sahabat tengok je, macam mana nih Rasulullah makan ke tak makan. Dhob ini tuan-tuan, ciri kehidupannya dia tidak pernah minum air. Tidak pernah minum air. Maka menjadi suatu percakapan apabila seorang sahabat berkata dengan sahabatnya, lalu karena ada masalah dia membuat agak marah, dah lama tak datang ke rumah, bila engkau datang ke rumah? Kemudian kawan ada hati aku tak nak datang, dikiaskannya dengan permisalan Dhob. Sa'ati ila baitika indama yashrabu Dhob al-ma'a, kata dia. Aku datang kalau Dhob minum air, nanti aku datang. Dia tahu dah Dhob tu takkan minum air. Itu karena Dhob dia di dalam sejarah kehidupannya dia tidak minum air langsung. Tuan-tuan rahimakumullah, dihidangkan di depan Rasulullah. Para sahabat tengok, ini Rasulullah makan ke tak makan. Rasulullah tak menjamahnya. Yang dah makannya dah terbiasa. Alamak, ini hajab nih, kalau tak makan Rasulullah, alamat diharamkan ke ni. Waduh, bapak sedapnya ni, kata Khalid bin Walid ya. Bapak sedapnya itu alangkah ya. Itu istri saya orang Pahang Temerloh ya. Kalau dia sebut mengkuatkan sesuatu, dia sebut dengan bapak cantik. Bapak sedapnya ya. Bapak sedap ini jangan-jangan haram ke? Rasulullah tak mengambilnya. Lalu dengan jelas-jelas ditanya ke Rasulullah, haramun huwa ya Rasulullah? Ya Rasul, kenapa tak makan? Haram ke? Haram ke itu jangan cari di dalam riwayat hadis ya, nanti tak jumpa perkataan haram ke itu tak jumpa lah ya. Haramun huwa ya Rasulullah. Lalu apa kata Rasulullah? La, tidak. Walakinnahu lam yakun fil ardi yajiduni a'afu. Tetapi Dhob ini, kata Rasulullah, dia tidak selalu dijumpai, tidak ada ketika tempat aku tinggal dan hidup, sehingga aku tertutup selera, langsung tak nak, merasa ingin memakannya. Jadi tidak semua yang halal itu kita boleh, maksudnya pasti boleh makan. Ya bergantung, kita biasa makan ya kita makan, tak makan ya tak makan, tak selera lah konon katanya. Kata Rasulullah, walakinnahu lam yakun fil ardi yajiduni a'afu. Tapi di tempatku, kata Rasulullah, aku tak biasa makan ni, tak ada selera. Jatah untuk Rasulullah tu dia ambil dan Khalid bin Walid dibawa dia makan. Nasib baik juga. Ni signal untuk sekali ya. InsyaAllah tak lama ni ya. Dah mulai terang ya. InsyaAllah boleh lagi ya. InsyaAllah tak lama lah, sejam insyaAllah tuan-tuan. Sudah sekali sejam, saya balik sekarang. Taklah 10 minit lebih kurang, boleh ya. Tuan-tuan rahimakumullah, itu menunjukkan bahawa Dhob halal. Kenapa? Karena sudah ada syarak, yakni Rasulullah SAW dengan perbuatannya
dia tidak melarangnya. Karena ditanya jelas-jelas, aharamun huwa ya Rasulullah, adakah bab ini haram? Kata Rasulullah, la. Maka timbullah kaidah tadi, al aslu fil asya'i al ibahah malam yaridi syara' tahrimah. Asal pada sesuatu itu hukumnya adalah boleh selagi belum ada ketetapan syarak yang mengharamkannya. Lalu apa ciri-ciri, alamat, kriteria makanan yang diharamkan? Itu tajuk kita pagi ini. Yang tadi apa soalnya? Itu mukaddimahnya lah ya. Sudah mukaddimahnya kacau nih ya. Tak jadi 10 menit lagi ya. Tak, saya janji ya. Kita ringkaskan ya. Tuan-tuan rahimakumullah, ciri pertama adalah iskar, yang memabukkan, zawalul aql, boleh menghilangkan akal. Akal tidak lagi dia stay, tidak lagi dia boleh berfungsi, maka hukum haram jatuh padanya. Sesuatu makanan, minuman yang boleh membuat memabukkan, hukumnya haram. Sebab apa? Sebab ada tadi di dalam Al-Quranul Karim, la taqrabus salata wa antum sukara. Jangan kamu dekati salat kalau kamu dalam keadaan mabuk. Sehingga syarat wajib salat salah satunya adalah selain Islam dan dia baligh, dia mesti ada akal. Diwajibkan demikian syarat untuk mendekati salat. Maka ciri yang pertama adalah iskar. Kalau memabukkan, menghilangkan akal, haram. Itu ciri yang pertama. So, kokain, ganja, apa hukumnya? Haram. Sebab apa? Jika diminum, maka dia akan menghilangkan akal. Timbul lagi satu, rokok, apa hukumnya? Sudah, ini kenalah saya nih. Ini bukan maksud kena mengena ya, ini memang kajiannya demikian. Dikaji oleh para majelis fatwa. Jumhur menyatakan hukum rokok adalah haram. Sebab apa? Sebab dia boleh zawalul akal, memabukkan, mengkhayalkan dan memudaratkan. Orang-orang yang ini ditetapkan hukumnya adalah iskar, boleh menghilangkan akal. Jangan marah ya yang merokok ya. Ini tak kita jemput lagi sealian ya. Kacau saya. Tuan-tuan rahimakumullah. Ciri yang pertama iskar, yang kedua najis. Najis yaitu tidak boleh, setiap najis haram memakannya. Bangkai tak disembelih. Kita bela kambing sudah bertahun, sudah masanya, tiba-tiba lah entah macam mana udara, hujan tak berhenti menggigil kambing tu, mati dia. Bapak sayangnya aku ni satu ni, aku sembelih je lah, kata dia. Udah mati dah, boleh dimakan? Tidak boleh, karena dia mati tanpa disembelih lebih dahulu. Haram. Maitatun haram. Sebab apa? Sebab bangkai adalah dari golongan najis. Ada 7 jenis najis. Salah satunya adalah bangkai. Bangkai, apa yang boleh dimakan daripada haiwan? Ada. Itulah ikan yang hidup di air, boleh. Jangan pula tak makan ikan ya, puan-puan ya. Ini kata Ustaz Ali, bangkai jangan, dah mati dah ni. Come on. Ikan dikecualikan. Ada hadisnya. Ikan dan jarad. Jarad itu belalang. Boleh dimakan. Jadi semua jenis najis haram. Bangkai, baul, kencing, dan yang lain-lain seperti kalbun dan khinzir, anjing dan khinzir. Apa khinzir? Bidua tu apa? Itulah dia ya. Nak sebut pun takut pula saya Ustaz Ali ni babi ya, kalau orang kata ya. Lebih jelasnya lah, kalbun wa khinzir termasuk dalam senarai haram, senarai najis haram. Jadi kriteria kedua adalah najis. Jika dia najis haram dimakan. Kriteria ketiga kita ringkaskan adalah darar, membuat mudarat kepada badan. Membuat mudarat kepada badan. Yang keempat disebut juga al-muhtaram.
Muhtaram ini seperti manusia. Manusia ini muhtaram. Walaqad karramna bani Adam. Sungguh kami telah muliakan Bani Adam. Maka manusia haram dimakan. Sebab apa? Sebab dia adalah mulia. Kita ringkaskan lagi. Ringkas-ringkas tak berhenti-berhenti ni Ustaz Ali. Ini janji ni ya. Ni janji 5 minit lagi masa saya insyaAllah ya. Apalagi ciri yang paling khusus yang Rasulullah pernah sebutkan. Ada binatang buas yang dia mempunyai taring. Haram dimakan. Seperti apa? Harimau. Seperti apa? Singa. Seperti apa? Monkey. Monkey benda ya? Itulah dia yang pandai betul manjat. Terutama pisang dan sejenisnya haram dimakan. Setiap binatang buas yang mempunyai taring haram dimakan. Kemudian ciri yang lain, setiap burung yang mempunyai kuku ya, yang kalau dia memakan mangsanya gunakan tu, burung elang haram dimakan. Setiap lagi ciri, ini last nih, ini betul nih Ustaz Ali, last tak berarti, come on, ini betul last. Ciri cukup banyak. Setiap binatang yang hidup di dua alam haram dimakan. Dia hidup di air, dia boleh hidup di darat. Buaya misalnya, jangan pula geram dengan buaya tu, ini udah lama tak makan daging ni. Disembelihnya haram dimakan. Sebab apa? Dia hidup di dua alam. Tapi di sini ada khilaf. Syafi'i haram dimakan buaya, Maliki boleh dimakan. Maliki, tapi kita Syafi'i tidak dimakan. Menurut Syafi'i, Maliki boleh. Kalau yang dia ada saudaranya di darat tapi dia hidup di air pun haram dimakan saudaranya ya. Akrab, apa akrab? Kalajengking ya, yang ada gini-gini tu. Itu dia duduk di darat. Ada punya saudara dia namanya ketam. Ketam tuan-tuan, itu kan hidup dia di air ya. Tapi kalau dia ke darat hidup ke tak hidup? Macam mana? Wah, saya selalu makan ketam ni, seafood dia, bapak sedapnya ya. Seafood dia. Tuan-tuan rahimakumullah, Syafi'i kata ketam haram dimakan. Tapi menurut Hanafi dan Maliki boleh dimakan. Selamatlah saya. Jadi puan-puan kalau masak ketam yang besar-besar tu, lobster dah digulai lemak, jangan dibuang ya. Teringat baru ni Ustaz Ali kata haram, saya tak nak lah, hantar ke rumah Ustaz Ali kalau tak nak, kalau tak nak jugalah. Jadi ikhtilaful a'immah rahmah, boleh kita pilih, bukan menjadi masalah. Seperti kunut itu dalam mazhab yang lain yang tidak kunut. Dua-duanya betul ya. Dua-duanya betul. Yang tidak betul yang mana? Yang tidak solat subuh langsung. Itu yang tak betul ya. Saya rasa cukuplah demikian. Kita cukupkan demikian. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita sharing dan kita lakukan, dan kita makan dan minum sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ja'al hadha jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wassalamata min kulli itham. La tada'alana dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajatah, wala maridan illa syafaitah, wala hajatan illa wafaqtah wa qadaitah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.